Çay isteyen? Yok. Sağ ol. Ya ne yapıyorsunuz sabah sabah? Günaydın. Günaydın Gonca Hanım. Tersinden mi kalkmış bu? Sabahtan beri çalışıyoruz yani. Bu sese kalkmadığına göre hayırdır? Sabaha kadar uyuyamadım çünkü. Uyurken güneş doğmak üzereydi neredeyse. Bu ne? Ha? Yoksa ünlü mimarımız kaçak kat mı yapıyor fakirhanemize? Yani veranda çardak yapalım dedi Toprak. Benim de hoşuma gitti yani. Güzel olur. Zeynep kızım gel biz kahvaltıya hazırlayalım. Hazırlayalım yoksa ben bu kalasları tahtaları yiyeceğim. Aslında ben burayı, her şeyi sen çok daha iyi görebil diye yapmak istedim. O ne demek? Aslında benim yanıma buraya gelirsen daha iyi anlarsın. Neyi anlayacakmışım? Ece'yi de getireydin de iki çivi çakardı. Bu işler bu kadar kolay değil Toprak Bey. Gecenin bilmem ne kaçında baş başa kahve mi içilirmiş? İçilmez miymiş? İçilmezmiş. Bir kere bile kahve yapmadın bana. Tahir amca! Cezve nerede? Tahir amca! Kocacığım, bana ballı kaymaklı ekmek yapar mısın? Sana ballı kaymaklı ekmek mi yapayım? Evet. Kendine de yap. Sebep? Kocacığım sana güç kuvvet lazım. O kadar fabrikaları yönetiyorsun. Kolay mı? Bol bol sür lütfen. Sağ ol aşkım. Allah muhabbetinizi artırsın. Sağ ol babacığım, günaydın. Babama da yapar mısın bir tane? Rıfat Ağa'ya ballı kaymaklı ekmek mi yapayım? Evet. İstemez. Arzu nerede? Torunum niye yemedi kahvaltıya? Uyanmamıştır daha babacığım, kaldırırız şimdi. Hanife! Arzu'yu uyandırın. Efendim buyurun ben yardımcı olayım. Hanife misin lan sen? Sen niye yardımcı oluyorsun? Ağam ben Hanife değilim de Hanife'ye az evvel bir telefon geldi. Eltisi doğru veriyormuş da koşa koşa oraya gitti kızcağız. Ben kaldırırım Arzu'yu. Kaldıramazsınız. Yavuz, yemin ederim kalkar döverim seni. Bütün hırsımı senden çıkarırım ha. Ağam siz beni döversiniz, kafamı gözümü kırabilirsiniz. Benim size saygım sonsuz. Ama yani Arzu Hanım akşam eve gelmediği için şu an odasında değil. Ondan diyorum ben. Neden bahsediyorsun lan sen? Gerçeklerden. Yavuz, çık lan dışarıya. Çık, çık! Yürü! Zekalı. Ulan sen ne biçim babasın be? Nerede bu kız? Ha? Ya başına bir şey geldiyse? Arayın çabuk. Baba telefonu kapalı. Halil torunumu bul. Tamam, tamam. Günaydın. Günaydın. Ben burada mı kaldım? Yani deliler onu gösteriyor. Eyvah! Annem babam öldürür beni. Annem baban öldürür mü? Arzu, 21. yüzyıldayız. Kaldı mı böyle şeyler? Ha, dedem çiftesiyle gelirse görürsün 21. yüzyılı. Of, şarjı da bitmiş. Ne yapacağım ben ya? Bence kahvaltı yap. Köy yumurtası, domates, peynir. Bak aç açına gitmeni istemiyorum. Sana en azından ekmek arası bir şey hazırlayayım. Sonra beraber çıkarız, ben seni bırakırım. Tamam ama hızlı olalım, olur mu? Anlaştık.
Şu köpeğe bak ya. Üçüncü denemem oldu bu sefer. Göreceğiz. Ay. Tahir amca Türk kahvemiz bitmiş ve artık bir cezvemiz yok. Bu ne böyle kestane suyu gibi. Beğenmedin mi? Ben sana kahve yaparım, tamam mı? Sen başkalarına yapma da. Tahir amca, Tahir amca. Efendim? Size baba diyebilir miyim? Tabii kızım diyebilirsin. Şimdi Aliler beni akşam istemeye gelecekler ya. Anne tarafım tamam, o ulvi görevi Fatma Hanım üstlenecek. Ama ben düşündüm, taşındım ve bir babaya da ihtiyacım olduğunu fark ettim. Ve sizden daha iyi bir seçenek gözüme çarpmadı. Tamam yani hani bu görevi bana layık gördüysen de mutlu bana. Tabii teşekkür ederim. Isparta'nın gül. Olur olur, o olur. Ama curayla girsinler. Masa örtüleri bembeyaz olsun, kar gibi. Ne oluyor? Salam olmaz. Salam olmaz. Sosis koyun. Evet. 2 litrelik alın. Portakallılardan da olsun. Ne diyorsun kızım? Tamam. Ay ya ben mi gidip alacağım? Onu anlamı. Ne zaman alayım? Hemen mi gidip alayım ben? Ya babacan insan. Size demedim, arka arkaya telefonlar çalınca devreler karıştı. Tamam peki çocuğum öyle olsun bakalım yani ben. Evet, bu faslı hallettiğimize göre Goncacan çabucak kahvaltını yap. Alışverişe gitmemiz lazım. Fatma Ana'yı da alıp biriktirdiğim paraları çatır çatır düğün alışverişine harcayacağım. Ben de erkek tarafının yanına gidiyorum. Ali ile doktorun yanına. Bir damat tıraşı durumlarımız var. Toprakcan, bak sana güveniyorum. Birbirlerini gaza getirip renkli papyonlar, altın lameli ceketler, parlak ayakkabılar almasınlar. Baş üstüne tamamdır. Hadi size afiyet olsun. Hadi kolay gelsin. Hadi çabuk, hadi.